APHLC a president ke Christian. La apot APHLC haidetlo te Christian pinchong-etji. Laso alam, laso Christian kapinchong puke, lake first time kalilo, third time lo asolote. Nanglitum ningje chiniji. Ilitum Mikir Hills District ke, kehang ahut, halabangso ahut ta, labangso alam vanlo. Ye, Karbi Adorbar a leader ke Semson Sing Ingti Christian, la apotsi Mikir Hills District pinchongdetlo te kadokave aphanta Christian pinchong-etpo pusi halabangso alam kepon, halabangso ahut. Lapen kaningje inut abang ke a leader pulo, Semson Sing Ingti atum aphan pulo, nangtum labangso a Mikir Hills District kehang, nangphu chiphuk, nangphu changphu dak seta la longde le nangphu, labangso. Halabangso monit arnisi nelitum ahem vangsi kesang ikong paleng lo. Lapen neli po ke pujong ke si pulo. La helo pulo, nangtum langtha. Laso monit helo. Netum aphu changphu dak ta Mikir Hills District longledetji pu dukok abang lo. Halaso ke Mikir Hills District long-etlo. Lapen alangli ta aphi ke chairman lapen CEM minister si mandun pulo. Ahubidha abang ke cho-endun pulo. Lasonsi cheplanglo. Halabangso ahut ta kekim keponlo. Ako, isi abang, APHLC atum autonomous state vandetlo. Amat autonomous state kapedengdedet ra, Karbi atum aphan Assam along kapedovekji aphan, ako halabangso ta dhormo alam vanlelo, Christian pulelo halabangso ta. Lapen ajok ilitum ake-ong atum ke buji dunledetlo, ilitum kenangji autonomous state ke 1969 aningkan varphitlo, longdet aphi varphitlo itum. Lasonlo, laso dhormo pen alamlo. Non kopi apotsi kevan? Non kevan ta la thakthaklo. Ilitum pulo la Sixth Schedule ateng pen klemra, hala keche atum amen kethan lap nangji. Halatum aphan longle apatta ta thanpin lap nangji. Voter list pen amen than lap nangji. Sakori pen amen than lap nangji pu ilitum pulo. Lapen ilitum keklem ta keklempo, la ketheklonglo. Lake, la emek si longdet pen seta lake sohipo, lake theklonglo. Laso arong abang ke. La chinilo. La chinilo, lasi ilitum aphan kapamanghuji aphan, Karbi atum angbong, tribal atum angbong kethak ra kapachechokji aphan, hala CPIML pen ASDC atum aphan kapachechokji aphansi, labangso Tuliram Ronghang atum ilitum aphan kapachechokji aphansi labangso dhormo alam kevanlelo. Kaningje ke Bormon mene, komane Amon mene, komane Bhattacharjee mene, komane refugee mene. Chinidedetlo. Seta kevan ke lake Tuliram Ronghang atumsi kevan. Lapen council apoisa pensi labangso a tribal conference pinchonglo. Lapen hadaksi paningjelo. Jongsi Tuliram Ronghang atum lake chikroi dunde pu asonte, hadak ke masi apuni bohok etu kobo nalage bui kobo le, pu nangji apotlo. Nangji dinde, dinde nangji pu nangji apotlo. Ba ningje phurjang sita, alanglitum press statement pu nangji apotlo. Lake nelitum chikroi dunde pu nangji apotlo. Sita Tuliram Ronghang atum pipe. Lake kangjaklo lake, Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey, la MLA mane ni atumsi lake kapaningje toilo lake. Poisa kipisi kapaningje toi. DA, TA kipi, poisa kaprek ta kipisi kapaningje toi lake. Lason ilitum aphan kiditap dolo. Lapen Ahom pu amonit ke, Ohomia pu ke monit ajat ave aphrang ke. Ilitum ke Ohomia akaprek atum aphan Karbi kapinchongji pu itum matha-e. Sita Ohomia atum, Assamese atum amethang akhei kacheselam ra alanglitum along kapidun toiji aphan ke Karbi atum aphan, Garo atum aphan, Boro atum aphan, Naga atum aphan, Khasi atum aphan, Langlu, Tiwa, Mising, kadokave Bhutanese atum aphan, Arunachal Pradesh asor aphan, ilitum aphan ta akhur nanglaklo. Lake kitab alongsi do, lake ningje lake Assam history along ta do, lapen Doctor Phukan Phangcho ketok akitap along ta do, lapen Commander Narayan Goswami pu ketok akagos akitap along ta do, laso alam ke. Ningkan 500 aphrang itum aphan akur nanglanglo, labangso alam ke ilitum chethanlo, neli po aphan langlo lake. Lasi neli po amen Basa Ingti Kathar ta akur kelang ahut neli po aphan aphurong klang along chainong ahibi lamsi. Ladak chainong ahibi lamsi nang ke ingthir-etlo pu kepu. Ani chainong ahibi lam le pusi kangthir ke dang ma lale. Seta ingthir-etlo pusi kepu. Amat amen ta alangliphan hala bamon abang akeng chingroi ma, bamon pu ta la non Karbi atum kepu bamon abang kali. Hala Ohomia bamon. Halatum akeng chingroi ma neli po aphan ta tungkraklo. Neli po ta ingtui muchot ni mene pu matha ma jundunde. Ahok alam lake 1921 aningkan. Lapen halabangso ahut itum aphan akur nanglarlapsi Ohomia pu akhei pinchonglo. Non jongsi ilitum aphan ta lason nangtum ST kali pu pini nangpulote itum pudun nangkokji. Nangtum amethang akhei kacheselam, netum aphan akur nanglar nanglarsi nangtum akhei kacheselam. Na kachelar tang an atum nangchevoi thuyak non pusi ilitum pu nangji. Athema, athema, kipu nangkokji athe pilo. Halatum dunlo. Dunlo ta akur kangtui le iti kali. Neli pu ke dum akhei lake. Akur kangde atum akhei, neli po Basa Kathar, bang Kathar po asopo aphan ta dum pu pinchongde, halabangso ahut. Lapen ilitum aphan akur Deka pu nangpilo, Hazarika pu nangpilo, Das pu nang ta dak buihup. La Howraghat ta do, Volongkom Aji along ta do, lapen along along ha Guwahati bethe, Golaghat bethe, Tezpur bethe, Morigaon, Nagaon, Kamrup district ke la ilitum amonit si buihup do. Amen ipi ke pilo, Bora pu bodi isi abang ke ipi, ang itum chinilo ke Bora pu ke thak tu. Itum aphan pi thak na, akur nang ipi bre.